Mae'r carfanau'n trefnu nifer o weithgareddau ledled Rhondda Cynon Taf. Mae'r gweithgareddau yma'n cynnwys boreau coffi, clybiau gwaith yn y gymuned, grwpiau cymorth a chyrsiau hyfforddi. Mae nifer o brosiectau'n cael eu cynnal drwy gydol y flwyddyn. Mae sesiwn dydd Gwener digidol yn cael ei chynnal ym mhob llyfrgell bob dydd Gwener rhwng 10 o'r gloch a hanner dydd. Mae'r sesiynau yn helpu pobl i wella eu sgiliau technoleg wybodaeth a chynnal cyfrif credyd cynhwysol. Oherwydd Covid, mae'r rhain yn digwydd yn rhythwyr ar hyn o bryd. Hamdden am oes. Mae gyda ni bartneriaeth gyda chanolfannau hamdden Rhondda Cynon Taf, felly os ydych chi'n cymryd rhan yn y rhaglen mentora newid, bydd modd i chi fanteisio ar wasanaeth hyfforddwr personol a defnyddio'r gampfa. Cymorth iechyd meddwl. Rydyn ni'n cefnogi camau'r cymoedd sy'n darparu rhaglen barhaus o hyfforddiant rheoli straen ac ymwybyddiaeth o falga ledled Rhondda Cynon Taf. Caiff cyrsiau addysg i oedolion eu cynnal drwy gydol y flwyddyn. Mae rhywbeth at ddant pawb, o addysg hanfodol ym maes mathemateg a Saesneg i hyfforddiant a chrededig sy'n gysylltiedig â chyflogwyr, lle mae sicrwydd y cewch chi gyfweliad ar ddiwedd y cwrs.